Tito, nan a puntra mi, kiko ta bo vision pa Arubahuis? Mi di, si ta pa mi, mi drenta ideanan, mi ta hasi di Arubahuis un embahada, un full-fledged missie, ku un departamento ekonómiko, un departamento polítiko, un departamento di prensa, un departamento ku ta handle invershonistanan. I danki Dios mi ta kere por ta esei e vision i tambe ta lokual e gobièrnu ta ta tin òf por ta nan a neem e mee, mi no sa, pero mi ta wak e bèk den e sinku pilarnan aki. E e ta zona hopi bon, pero e problema tin i nos sa ku tin problema finansiero. E nan a bisa bo si ku oke, leuk ku bo kasi esei señor Barroso, pero nos no tin e fondonan pa logra tur esaki. Pero e ideanan ku bo tin ta bunita, ta interesante i ta loke mester tuma lugar, pero mitad di nan lubida pone nan on hold pasobra simplemente no tin e fondo. Of nan a mustra bo ku no, tur loke bo ta visioná manera bo bisa awor aki, en berdad bo por ehersé nan i no ta bai keda solamente na un deseo di Jocelyn Barroso. No, nan a bisa mi uno ku mi ta bai tin mi ta bai haya fondo, no no substansial, pero Arubahuis tin un un begroting. Pero mi ta kere esei no ta e e problema di mas grandi, Tito. Mi a traha akinan ku un halve FTA'er. Ke men mi ta traha akinan ku un FTA'er ta bo beleidsmedewerker. Hulanda ta pone un persona disponibel pa Aruba i Kòrsou. E ta traha 50% pa Aruba, 50% pa Kòrsou. E ta e úniko persona ku ta traha pa e islanan na embahada. Ke men mi team na embahada ta konsistí di un mitá medewerker. No obstante esei, si bo kier bai bek i wak kiko tuma logra ku un presupuesto sumamente limitá, si mi bisa bo ku mi presupuesto pa dienstreizen, pa dienstreizen pa aña ta 30.000 florin, ta 30.000 florin e ta. Esei a hiba mi ku mi por a bai bishitá skolnan, hera mi a negoshá ku departamentonan ku mi mester a negoshá ku no ta kinan, pero mayoria di e trabou ta tuma awendia. Bo tin Zoom. A mayoria di e trabounan bo por hasi nan via Zoom. I hopi di nan no ta rekerí plaka. Nan ta rekerí bo gana di traha, bo kreatividat pa logra haya kosnan sin ku bo mester paga pa nan.